izdahu vremena prošlog i sunce tone u svoj noćni san. Vjetar prebire stijene, krhotine raspukle, strše. Iz noći izroni kraljica crna, pod crnim plaštem tišine svoje. Korak po korak odlučno gazi, a kraj nje sjena anđelskog lika, što svijetli pute na njenoj stazi. Ususret njoj dolaze ljudi, skitnica sjene, pognutih glava, grešne spodobe iskrivena lika. U pokori svojoj kroz trnje gaze, krvave noge i mračne staze. Skine plašt kraljica lijepa, korakom čvrstim pred vrata je stigla, ključ joj ne treba, otvore se ona, šapatom tihim, toplinom srca, u hramu svjetla njenih uspomena.